سلام البنات، j'espère que vous allez bien. كيما شفتوا رانا حابسين في une station-service تاع الخضاريه. Donc on a pris la route صباح مور الفجر. دوكا on a fait un petit arrêt. راهي 8h du matin, enfin ديمارينا bien مور الفجر حتى 6h et quelques, voilà, parce que مع إدريس وكلش c'est pas évident. Donc on est sur la route. Bon, هنا رانا في عين الحجر، ما تقدروش تجوا لعين الحجر بلا ما تحبسوا في المشاوي. Bon, رانا حابسين في دخله تاع une petite ville apparemment تبع البوسعاده، donc c'est بوسعاده، كاتبين بوسعاده. بوسعاده normalement راهي مور هاد الجبل هيكا. Donc حبط ادريس مع باباه هيكا هذيك Relax Coffee، يشربوا كش حاجه. ادريس ياكل كاطو بالحليب parce que حنا كلينا في الطريق. Donc voilà، نريحو شويه، نمشيو شويه parce que انا رجليا c'est bon. عندنا moment حنا on roule، مازالنا apparemment قريب 6 heures de route مع les arrêts وكلش، donc faut compter واحد 7 heures ونلحقو ان شاء الله la destination ديالنا. C'est vraiment beau en tout cas. اليوم نهار شباب، خلينا الشتا والبرد في le nord وانا حاطين le sud. Alors درنا un arrêt في سيدي مخلوف، كلينا عند مطعم الطيبات و c'est vraiment c'est bon, en plus c'est propre, c'est familial. Donc لي يجوز منايا على سيدي مخلوف entre الجلفه والغواط، voilà, ça vaut le détour parce que عبالكم كي تكونوا هكا في les endroits reculés وكلش وما تعرفوش les endroits الملاح. Donc هاد le restaurant je vous le conseille. Salut tout le monde, alors لحقنا la chambre ديالنا، لحقنا على 6:45, donc ça nous a pris 12 heures، 12 ساعة باش لحقنا donc الغرداية. Il faut compter bien sûr واحد 2 heures de pause parce que لازم نحبسو مع إدريس وكلش، des fois نبدلو la couche, des fois باش نفطرو, des fois voilà. لازم en plus, surtout كي يكون bébé في siège auto، لازم ديرولو une petite pause au moins chaque 2-3 heures, sinon ماشي مليح لظهرو. Bref, donc il y a un grand lit هكا double. هنا كاينه une petite fenêtre, voilà, une lanterne. Bon, هنا كاين كامل دوزان, c'est pas la peine que je vous montre. Donc كاينه matelas, une place. La chambre, elle est vraiment belle, elle est genre rustique هكايا. كاين des tapis par terre وفي les murs كيما راك تشوفوا le style هذاك تاع les maisons تاع الصحراء. من بعد عندكم لهنا une porte, voilà, كاينه une petite salle de bain et toilette privée، تسمى كل واحد وحده, donc c'est parfait. Voilà, نحط لكم تانيك الصابون، نحط لكم les serviettes, c'est vraiment propre. كاينه حاشاكم une petite poubelle. Donc voilà, je vous épargne les détails. Alors la chambre هذه كريناها 4000 دينار la nuitée، فيها un petit déjeuner. نحط لكم bien sûr le lien تاع la page ديالهم، عندهم une page. نحط لكم le lien في la barre d'informations، نحط لكم numéro téléphone تاع le bonhomme هذاك. Donc انا كنت حوست عليهم في sur internet، كنت نحوس على un gîte pour فغرداية و la plupart sont très chers و franchement ما كاش هاد la qualité تاع salle de bain وحدك ولا un matelas en plus. En plus, il est super sympa هذاك le bonhomme. Bref, en tout cas انا je recommande، عجبني الحال. راني نريح، ادريس خرج مع باباه يدير un petit tour, donc نلبس, on va sortir. نتعشاو اليوم لهنايا ومن بعد نشوفو كيفاش ال mouvement حسب الحاله, comment ça va avancer. Mais en tout cas اليوم حنتعشاو معاهم. Donc كاينه une autre famille apparemment en même temps que nous. Donc هذا ما كان و je vous tiens au courant, je vous prends معايا في le vlog ديالي.